Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt akini Bedma, ara d-yawin ass-agi n wass n ssebt 20 novembre 2021, dɣa ɣef temlilit i d-yellan iḍelli d akini deg unnar umenzu n novembre, gar terbaɛt la JSK akked tin Amal Larebɛa neɣ RC 4, ilmend n wass wis rebɛa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D timlilit ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ, d timlilit tis rebɛa ideg tarbaɛt n la JSK texdem match nul. Match nul, lmeɛna-s yiwet tneqqiḍt. Ma nexdem leḥsabat tneqqiḍin ɣef teɣzi rebɛa temliliyin, la JSK terbeḥ-d ḥala rebɛa tneqqiḍin ɣef 12 tneqqiḍin. Snat berra n wakal-is, snat d akini deg unnar umenzu n novembre. Amer terbeḥ d akini deg unnar umenzu n novembre, tigi ad tesɛu setta tneqqiḍin. U xas texṣer berra, ad d-tawi, ad tesɛu setta tneqqiḍin. Ma tewwi-d dɣa les matchs nuls berra, tigi ad tesɛu tmanya tneqqiḍin. Malheureusement, leḥsabat akini, akken qqaren, amar n tiḥetteb ufellaḥ, tili ur n-tikerz ara. La JSK, malheureusement, akka twalam, nerja iḍelli, neḍmeɛ vraiment la JSK ad terbeḥ d akini deg wakal-is tamezwarut, xaṭer nenwa Amal Larebɛa yakini ur teǧhid ara, tesɛa iɣeblan imahat kter n la JSK, d tarbaɛt taneggarut di le classement n tilɣuɣa, meɛna surprise, surprise, aṭas leḥwayeǧ i d-yellan i yessawḍen ɣer wayakini, gar-asent l'expulsion n Karrum. Karrum iḍelli yexdem snat lɣelṭat d'affilée i s-ikelfen sin les cartons jaunes, dayen i yewwin l'arbitre yessufeɣ-it deg unnar, u tegra-d la JSK diminuée, d ayen i yessawḍen, umbeɛd tarbaɛt Larebɛa tigalizi-d. Yella aṭas n llum ɣef Karrum, xas yeɛni mačči ḥaca Karrum i d aɣbel, ula d imyurar nniḍen ur uraren ara mliḥ. Iḍelli la JSK ur turar ara mliḥ. D ayen nezmer ad t-id-nini akkagi, ur ilaq ara kan ad nettlummu ɣef Karrum. Yewwi-d awal ɣef wayakini Karim Kassad, d netta i yellan d asleɣmay iḍelli f uqerruy n terbaɛt n la JSK, imi Ɛmer Ṣwayeḥ iruḥ ar Tunes akken ad d-iḥḍer un événement familial ɛla ḥsab terbaɛt n la JSK. C'est un événement familial. Aṭas i iheddren belli d zzwaǧ i yezweǧ mmi-s, donc ur yettṛaṭa ara l'événement akini. Nwala deg yiwen uɣmis anda Racid Azwaw yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-yas nemsefham yid-s uqbel ad d-iruḥ belli ass n 19 ad iruḥ ad iḥḍer tameɣra-yakini n mmi-s, ad s-nini kulci mebruk, bien sûr, nettmenni-yas mmi-s ad yerbeḥ di ddunit-is, di lmend n zzwaǧ akini, ad s-nini félicitations, akken yebɣu yili lḥal, mačči ɣef tneqqiḍt ara tenger ddunit, takini sɣur la JSK. Tarbaɛt n la JSK, akken yebɣu yili lḥal, tettbin-d belli d lɛali, tesɛa imyuraren lɛali, meɛna mazal-iten ur tturaren ara mliḥ gar-asen. D waki kan i d aɣbel. Mazal gar-asen akken bɣun d lɛali-ten merra, meɛna gar-asen ur tturaren ara akken iwata. Ilaq isleɣmayen, ladɣa Ɛmer Ṣwayeḥ, imi ara d-yuɣal, ad iger aɣbel akkenni deg uqerruy-is bac ad as-id-yaf tifrat, bac akkenni ad tturaren akken iwata, u ad d-ttawin les buts. Niqal sferḥen-aɣ ussan iɛeddan imi leɛben l'US Bni Dwala akked diɣenni tarbaɛt-nni nniḍen, ttuɣ-tt akk iya, tarbaɛt i d-wi uraren CRBTO, d akini sin yiswiyen ɣer ulac, xemsa yiswiyen ɣer ulac, meɛna finalement ulac. Iḍelli Ur neẓri ara. Pourtant, ur yelli ugeffur, ur yelli quoi que ce soit, menɣir lɣelṭa-yakini n Kerrum, anda i d-yewwi ayakini, aɣbel-akini. Ad nsel i Karim Kassad d acu i d-yenna ɣef temlilit-akini, slewt-as-id. Oui, c'est une contre-performance encore une fois à domicile. C'est vrai qu'on a toujours العقدة هذه تاع à domicile, qu'on n'arrive pas à gérer nos matchs convenablement. Le résultat, peut-être une déception, oui, mais quand tu vois la physionomie de la rencontre, donc même il mérite le résultat match nul derrière. Je pense qu'on va oublier juste rapidement cette contre-performance. إن شاء الله، الخدمة، هي واحد يعمل غير بالخدمة، هذا ما كان. Donc, il y a un travail qui va se faire. إن شاء الله، يكون تحسن في المقابلات القادمة. Donc, c'est à nous de corriger, c'est à nous de revoir un petit peu notre stratégie, c'est à nous de corriger ce qu'il faut. Donc, il y a du travail. رانا في الجولة الرابعة، مازال ال championnat راه بعيد. Donc, on a un match à préparer, un match africain à préparer. Donc, Voilà, teslam-as-id d acu d-yenna, c'est une contre-performance. Yenna-d mazal lxedma, aṭas n lxedma i d-mazal. Ilaq ad xedmen yimyuraren n la JSK akken ad sferḥen imferǧen-nsen. Iḍelli, mbeɛd imi texdem match nul akini, la JSK attan deg umkan wis 10, akka d-tesbin d acu d classement provisoire, axaṭer mazal timliliyin nniḍen ad d-ilint ass-akini deg inurar n tmurt n Lezzayer, attan deg umkan wis 10 s rebɛa tneqqiḍin, deffir CRB, l'USMA, Nnad, Sṭif, Paradou, Mdiya, Lmuludya n Lezzayer, la JS Saoura akked Biskra. Biskra akka d-tettwalim deg umkan amenzu s tesɛa tneqqiḍin, terbeḥ akk timliliyin-nnes ass-akini, ilaq ad tesken lɛilm-ines deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi di Lezzayer Tamaneɣt, anda ara temlil akked l'USMA ɣef 6 n tmeddit, ɣef 6 n tmeddit ara d-tili temlilit-akini. Timliliyin nniḍen llant, bdant xemsa temliliyin, bdant akkagi tura. Tamezwarut CRB akked l'Olympique Lemdeyya, NC Magra akked Paradou, dɣa akka tura CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'Olympique Lemdeyya, meɛna mazal tettkemmil temlilit, hein. 2 à 0 déjà contre l'Olympique Lemdeyya, dqiqa tis 34. NC Magra akked Paradou, anta d yiwen yiswi ɣer wayeḍ, attan dqiqa tis 35. Il y a beaucoup de buts ass-akini. Di Lwidad n Tlemsan akked Constantine tura i tebda, Cclef akked Nnehd tura i tebda, lweqt i k-id-s'enregistriɣ l'émission akini, Relizane akked Lmuludya n Lezzayer tura i bdan, akka wen-nniɣ, l'USMA akked Biskra ad urarent ɣef 6 d asawen. Donc voilà, iḍelli Celɣum Lɛid akked la JS Saoura xedment ulac ar ulac. Sṭif akked Lmuludya n Wehran di Wehran xedment ulac ar ulac. Donc voilà la carte générale n temliliyin n wass-akini akked iḍelli. Donc la JSK tura ad theggi iman-is i temlilit i twara turar ass n 28 novembre akini akked Royal Leopards n Swaziland, tamurt imi qqaren Eswatini, zik qqaren-as Swaziland, tennulfa-d deg useggas n 84. Donc d tamurt ibeɛden nezzeh, tebɛed nezzeh, anda ad terzu la JSK s yiwet n tmesrifegt spéciale, un vol spécial, ara terzu ar din, ara ikellfen aṭas n yedrimen, yebɛed, donc ad yili leɛtab ɣef yimyuraren, syinna, bien sûr, ad uɣalen ass n 29, ad uraren ass n 28, ad uɣalen ass n 29, bac ad qablen timliliyin i d-iteddun, gar-asent timlilit en retard ara d-yilin. Ma tebɣam kan ad wen-d-sekneɣ le programme i yettrajun ar zdat, imi ara d-tuɣal la JSK, donc tesɛa un match en retard, normalement ad turar ass lexmis akini, 25 novembre, donc reporté, ad turaren ass n 14 décembre. Meɛna akken ad d-uɣalen kan kra n wussan mbeɛd, ass n lǧemɛa 3 akked, neɣ 4 décembre, ad turar nettat d Biskra. Voilà, Biskra, ad tt-nettraǧu dagini, ad s-nemmel d acu. Voilà. Mbeɛd llant temliliyin, tettwalim-d le programme ara d-yilin ussan akini n décembre, arma d ass amenzu n yennayer 2021, anda akka tettwalim dihina, ad turar la JSK akked le MCO. Voilà, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, le programme, il est complet akkagi. Donc, la JSK tura, llum axir ad neḥbes llum, ad d-iniɣ kan, llant kra tewriqin di Facebook, vraiment xeddment l'intox, ilaq ad ẓrent belli sɛant la responsabilité de la démoralisation n la JSK, ma kemmlent akkagi, ay axaṭer la démoralisation des joueurs, d acu i lfayda i sɛant ma teɣli terbaɛt iḥemmlen, zeɛma iḥemmlen. Akken s-yenna Yidir i taɣect-is mechuren, yenna-yas win akken i tḥuzeḍ, neɣ wagi d Ayt Mengellat, yenna-yas win akken i tḥuzeḍ yeɣli, mačči d win i d axṣim-ik. U diɣenni Yidir yenna-yas, yenna-as i bnadem amessas yettasmen di gma-s, rbeḥ tura deffir-i, ma teɣli la JSK, meḥsub ad rebḥen nutni, ur rebbḥen ara. Donc c'est malheureux, ilaq ad d-uɣalen ar leɛqel-nsen. Tura ayen d-yellan yella-d, tura tinmhalin ttbeddilent, iruḥ Ḥanaci, yeqqel-d wid yeqqlen, umbeɛd yeqqel-d Crif Mellal, umbeɛd tura iruḥ Crif Mellal, yeqqel-d Yarican, ad iruḥ Yarican, ad d-yuɣal wayeḍ. Ma kul yiwen ad yewwet, wi ten-ittabaɛen, ma kul yiwen ad yekkat kan ar lǧiha-s, anda ara, d acu ara d-iṣaḥen la JSK? C'est malheureux. C'est pour ça ad tettuɣal ar deffir. C'est malheureux, ilaq imdanen ad d-uɣalen ɣer leɛqel-nsen, ad bedden ar terbaɛt-nsen s wawal lɛali. Nekkini greɣ-d tiɣri acḥal d abrid, nniɣ-as amer lebɣi terbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, asmi tella temhalt-nni iɛeddan, nniɣ-as amer lebɣi ad d-ssikin tiwriqin akini n Facebook i iqeddcen ɣef la JSK, ad tent-id-ssikin dans le cadre de la communication n terbaɛt n la JSK, ad sen-ttaken isallen, ad sen-sehlen lumuṛ, bac ad xeddmen s tin leɛqel, ayen yellan d aɣbel, maɛlic ad t-id-awin, mais s tin lebni, pour critiquer, pour construire. Amer lebɣi akka ara d-tili, mais akkagi tura, tiwriqin-agi kkatent titi, tigi kkatent titi, amek ara tefru? Akkagi, c'est pas possible. Ad yehdu Rebbi akkit lqum i d-yekkren tura. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Donc, l'essentiel, akka tettwalim, d tagi d tarbaɛt i d-yekkan iḍelli, akka tettwalim, Sidi Ṣaleḥ, Kerrum, Dumbia, Cixi, Buḥkak, Ben Ɛebdi, Uqasi, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Ben Ṣaḥa akked Mujib. Donc, iswi i d-tewwi la JSK, Dumbia i t-id-yewwin, Dumbia, tanemmirt-ik a Dumbia, di dqiqa tis 30. Voilà, la JSK txedem match nul iḍelli, c'est pas la fin du monde, ncallah ar zdat ad terbeḥ, ad nḥeḍret, ad nferḥet s les succès n la JSK ar zdat. Tamsalt-akini n yiwet n tneqqiḍt i ttawint trebbuyaɛ imi ara urarent azal n ssaɛa d nnefṣ neɣ kter, u ad xedment match nul, ad awint kul yiwet tineqqiḍt. Tesmekta-yi-d yiwet n la blague i yi-d-ḥkan yiwen n lweqt, anda nnan-ak yiwen uqcic d amecṭuḥ, ikcem-d di lakul, yessers akarṭab-is ẓẓay, ɛla kulli ḥal, yeɛya-d. Akka teẓram tura ikarṭaben ẓẓayit, ttawin aṭas n dduzanat warrac n lakul imi ara ruḥen. Yessers-it akkagi, umbeɛd yexdem, uf, yeɛya, yeɛya, dɣa yenna-yas baba-s, yenna-yas: "Ɛni teɛyiḍ a mmi?" Yenna-yas: "Ɛyiɣ a papa." Yenna-yas: Yenna-yas ɛyiɣ, yenna-yas baba-s, yenna-yas, ayen, ɛni d acu i teɣram, ɛni ass-akini? Yenna-yas ass-akini neɣra nnuqṭa, tineqqiḍt. Uqbel kan ad nfak tadwilt-nneɣ, ad d-awiɣ sin wawalen kan s lɛejlan ɣef wacu i d-tewwi tɣamsa ass-agi, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Tamezwarut, Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, mbeɛd timlilit-agi JSK akked Amal Larebɛa, 1 yer 1, ketben-d Rien ne va plus. Kassad, l'expulsion de Karoum a été le tournant. Difficile de jouer sur plusieurs fronts. On doit vite se ressaisir. Akka t-id-twalam. Umbeɛd daxel, wwin-d Kassad, la sortie de Karoum a été le tournant du match. Dima Le Buteur, compte rendu, le journaliste-nsen iḥeḍren timlilit, yenna-d les Kabyles n'y arrivent plus, ur ssawḍen ara ad d-awin iswiyen. Di tama-s, Compétition, akka d-tettwalim dakini, nnan-d JSK, ça devient inquiétant, yeɛni yebda uqelleq. Kassad, ce nul risque de porter un coup au moral, akka i t-id-wwin ihi ass-akini, i d-tewwi tɣamsa ɣef temlilit-akini i d-yellan iḍelli daki deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu, ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Amal Larebɛa. Voilà, malheureusement, c'est pas la fin du monde. Mazal tilɣuɣa ad tṭewwel, ass-agi d ass wis rebɛa n tilɣuɣa. Mazal les matchs ar zdat. Ad d-nini kan tameddit-akini ad d-nuɣal avec un point de situation mbeɛd timliliyin akini i yetteddun akka tura. Ad d-nuɣal ad d-nawi les résultats, ad d-nawi le vrai classement la quatrième journée, nwali la JSK anda ara tessiweḍ, ma ad taẓ ar zdat neɣ ad tuɣal ar deffir. Ad nwali akkit ayakini, u diɣen ad tili d tagnit ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, ad d-tessiwlem, soit ad ken-enregistrer, soit ad d-tɛeddim srid di tedwilt-akini. Voilà, d ayen ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.